Soorlu uani takusinnaagipput Lillehorn Foodip Maniitsumi tunisassiorfeqartup tunisassiai arlaqartut. Lillehornip tunisassiaat tamarmik Kalaallit Nunaanneersuupput. Tunisassianillu soqutiginnerat soorlu annertusiartorluni. Ukiut sisamat matuma siorna Lillehorn annikitsunnguamik tunisassiulerpoq. Nuna maanna nutaaliorluni pisisartut mamarilluagaannik, pizzanik, pølsinik, frankfurteranillu tunisassiulerluni. Lillehornimi anguniarneqarpoq avataaniit tikisitsinani nunatsinneersunik tunisassiorneq suli annertusarneqarnerussasoq. Lillehornip tunisassiai Kalaallit Nunaat tamakkerlugu pisiarineqarsinnaalerput. De har kødfylde her i Grønland. Kalaallit Nunaanni neqinik pitsassuarnik pissarsisinnaavugut, taamaammat sooq Polenimut Europamulluunniit pitsasiniassaagut, Kalaallit Nunaanni nammineq uagut suliarisinnaallutigit.